Nga angayan alagaran, Dios ka nga angayan simbahon. Ginoo, gindedeklara namon yana nga kaadlawon nga ikaw an Dios nga amon higugmaon. Pasalamat kami, Lord, han imo paghigugma ha amon. Thank you, Lord, for the salvation that you have promised to your people. Thank you so much. Waray kami ikabalik ha imo, Ginoo, kundi an dako nga pagpapasalamat. Salamat, Lord. Thank you, Jesus. We bless you. We honor you, Lord, in Jesus' name. Amen. Amen. You may seated now. Good morning. Good morning, mga kabugtoan. How are you? It's good to be here once again. It's always my honor and privilege to bring you God's word again. Maaram kamo, mga kabugtoan, every time kami mga preacher, we speak the word of God before His people, dako talaga it amon, kaiba an kalipay nga amon naabat ha amon mga kasingkasing. So it's an honor and even a great privilege to speak before you today, mga kabugtoan. I invite you to open your Bible in the book of Numbers. Okay, book of Numbers. Mga Numero. Sorry. Okay? Open your Bible in the book of Numbers. Our message today is entitled Fearful or Faithful? Numbers chapter 13, verses, actually, an aton message yana verses 26 to 33 la. But we will include reading verses 1 to 25 for a better understanding of the background of the story. You know what, mga kabugtoan, this is one of the most interesting stories in all the Bible. Usa ini hiya nga interesting nga story ha Bible. The scene of this story was that the Israelite was already at the border of the promised land. Okay? We know that, nga pala, an book of Exodus, Numbers, Leviticus, Numbers, Deuteronomy were records of the travel of the Israelites people from the land of Egypt to the promised land. Okay? In record dito dida an travel han Israelites people from Egypt to the promised land. So, by this time, the Israelites was already at the border of promised land. Okay, ada na kamo? Numbers chapter 13, verses 1 to 33. Okay, I will be reading from the New International Version. The Lord said to Moses, "Send some men to explore the land of Canaan, which I am giving to the Israelites. From each ancestral tribe, send one of its leaders." So at the Lord's command, Moses sent them out from the desert of Paran. All of them were leaders of the Israelites. These are their names. From the tribe of Reuben, Shammua, son of Zaccur. From the tribe of Simeon, Shaphat, son of Hori. From the tribe of Judah, Caleb, son of Jephunneh. From the tribe of Issachar, Igal, son of Joseph. From the tribe of Ephraim, Hosea, son of Nun. From the tribe of Benjamin, Palti, son of Raphu. From the tribe of Zebulun, Gaddiel, son of Sodi. From the tribe of Manasseh, the tribe of Joseph, Gaddi, son of Susi. From the tribe of Dan, Amiel, son of Gemali. From the tribe of Asher, Setor, son of Michael. From the tribe of Naphtali, Nahbi, son of Vophsi. From the tribe of Gad, Geuel, son of Maki. These are the names of the men Moses sent to explore the land. Moses gave Hosea, son of Nun, the name Joshua. When Moses sent them to explore Canaan, he said, "Go up through the Negeb and into the hill country. See what the land is like and whether the people who live there are strong or weak, few or many. What kind of land do they live in? It is good or bad? What kind of towns do they live in? Are they unwalled or fortified? How is the soil? Is it fertile or poor? Are there trees on it or not? Do your best to bring back some of the fruit of the land." It was the season for the first ripe grape. Verse 21. So they went. Verse 21, "So they went up and explored the land from the desert of Sin as far as Rehob toward Lebo Hamath. They went up through the Negeb and came to Hebron, where Ahiman, Sheshai, and Talmai, the descendants of Anak, lived. Hebron had been built 7 years before Zoan in Egypt." Verse 23, "When they reached the valley of Eshcol, they cut off a branch bearing a single cluster of grapes. Two of them carried it on a pole between them along some pomegranates and figs. That place was called the Valley of Eshcol because of the cluster of grapes the Israelites cut off there. At the end of 40 days, they returned from exploring the land. They came back to Moses and Aaron and the whole Israelites community at Kadesh in the desert of Paran. There they reported to them and to the whole assembly and showed them the fruit of the land. They gave Moses this account: "We went into the land to which you sent us, and it does flow with milk and honey. Here is its fruit. But the people who live there are powerful, and the cities are fortified and very large. We even saw descendants of Anak there. The Amalekites live in the Negeb, the Hittites, Jebusites, and Amorites live in the hill country, and the Canaanites live near the sea and along the Jordan." Then Caleb silenced the people before Moses and said, "We should go up and take possession of the land, for we can certainly do it." But the men who had gone up with them said, "We can't attack those people. They are stronger than we are." Verse 32, "And they spread among the Israelites a bad report about the land they have explored. They said, 'The land we explored devoured those living in it. All the people we saw there are of great size. We saw the Nephilim there, the descendants of Anak come from the Nephilim. We seem like grasshoppers in our own eyes, and we look the same to them.'" May the Lord bless the reading of His word. You know, a little background of the story. The book of Numbers contains a records of the numbering of the Israelites people on this wilderness of Sinai. So, record ini nga book han mga Israelites dinhi hini nga panahon and their recording afterwards on the plain of Moab. This is the area of Moab. So, record ini han mga Israelites. So, it covers a period of 39 years from 1445 BC to 1406 BC. So, kung kikitaon nimo, from Egypt to Mount Sinai, From Egypt to Mount Sinai, they traveled for about 1 year. But from Sinai to the border of Promised Land in the land of Moab, it took them 39 years to travel. So, from Egypt to the border of the Promised Land in Moab, it took them 40 years. Sugad hito, mga kabugtoan, kaiha han ira travel. This story is a story of God's people, mga kabugtoan, who are always discouraged and afraid in times of crisis, troubles, problems, et cetera. Istorya ini han katawhan ha Ginoo nga pirmi nadi-discourage ha panahon nga may kakurian, ha panahon nga may-ada problema. If you study this book, makikita mo talaga an mga complaint han mga Israelites people. This is the story of tragedy and failure. A story of the unbelief of 10 and the story of the faith of the two, on the part of the two. So, ini nga story, mga kabugtoan, this is a story of people who come to the promised land but refuse to enter into it. So, this is a story. Story ini han mga katawhan ha Ginoo nga nakadto na hira ha promised land but refuse to enter. You know what? The Israelites people were slave in Egypt for more or less 400 years. They were enslaved in Egypt. They were in bondage. And God delivered them from their slavery. And He uses Moses to deliver them. So they were in Egypt for 400 years. And God delivered them to the land that God has promised to give them. So God promised the land of Canaan, wherein they were live freely with freedom. Imagine they were enslaved in Egypt for more or less than 400 years. Then now the time for the Israelite people to be set free. Nakita han Ginoo an ira groaning, and that's why ginpalaya na hira tikang ha ira pagkaalipin, pagkagapos didto ha Egypt. Ngan gindara hira han Ginoo to be led by Moses to the land of Canaan. So, this story is ancient. Happened about 3,500 years ago. This is very ancient. Though it was thousands of years already, but it has an application for us today. Because, mga kabugtoan, there are many who come to the promised land of blessing, look into it, then turn back into the wilderness or Egypt. Amo ini an senaryo pirmi han mga katawhan ha Ginoo. Nag-promise hi Lord nga they will be set free. They will experience freedom in the land that God has promised to give them. But you know what, mga kabugtoan? Kasi amo ito an nangyayari han mga katawhan ha Ginoo. God has promised His people to bring us to the land of promise. Damo hini an mga tawo nga sugad hini, they were discouraged, nadi-discourage. Nakada na hira ha Ginoo, and God has already given them the spiritual blessing. You know what? The greatest blessing that you could ever receive in your entire life is the spiritual blessing. If you have been blessed by God of your career, of your family, relationship, that's good. But the greatest blessing that you could ever receive is the spiritual blessing. Damo kasi an mga Kristiyano nga naada na hira ha Ginoo, and God promised them security, God promised them salvation. God promised them heaven. But you know what? Damo an mga Kristiyano nga they look in for a time, then turn back to the wilderness or Egypt. Egypt here is typifies as the world. Nakada na hira. Nag-alagad na hira ha Ginoo. But you know what? Because of discouragement, they turn back. To slavery. They turned back to Egypt. This is what the Israelites did. They were already in the border of promised land. But karuyag pa nira bumalik ngadto ha Egypt. Di ba? Nakita niyo an istorya han Israel? So, karuyag pa talaga, amo ini an mga senaryo nga natatabo han mga Kristiyano. Nakada na, nag-aalagad na ha Ginoo. God promised them salvation. Promised them heaven. Imagine, heaven an gin-promise ni God ha aton. Then, maatras la ngay-an kita, di ba? Sayang, mga kabugtoan. Kaya ngani, mga kabugtoan, the story of the Israelite people in this passage is a reminder for us today, mga kabugtoan, that it is a dangerous thing to give less importance to the will of God. Napaka-danger, napaka-dangerous han mga tawo nga gintagan la nira han guti nga importansya or guti nga pagtagad an will ni God. That's why Jesus said, "Not many kuno who call me Lord, Lord will enter the kingdom of heaven, but only those who do the will of my Father who is in heaven." Tandaan niyo, mga kabugtoan, that those who will enter heaven only are those who do the will of the Father. So, an aton challenge, mga kabugtoan, is to discover the will of the Father, the will of God. Asya ito permi. To be in church is good. To be in church is one thing, but to be in Christ is another thing. So, to be in Christ, you are a disciple. You were called a disciple. Kon aada ka kan Cristo, you are called a disciple. So, sugad hini, mga kabugtoan, an tawo nga mga Israelites people. Makikita naton nga ini nga passage, ini nga story, though it is only a travel from Mount Sinai to the border of Promised Land. Pero, mga kabugtoan, napakaimportante nga damo hini nga lesson an aton makukuha. The lesson nga importante is napakadelikado han tawo nga guti la an pagtagad han kaburut-on han Dios. It's so dangerous for a person to give less the importance of the will of God. Makuri ito, mga kabugtoan. Kay ano, you may end up living your life wandering around, just waiting to die. Amo ito talaga an kinabuhi han tawo. Kaon, trabaho, katurog. Di ba? Pagkabuwas, pagmata, amo la gihapon an cycle. Kaon, trabaho, katurog. Just wandering around, just waiting to die. Kailangan, mga kabugtoan, ma-discover naton an purpose. God has a perfect plan for each of His children. But we can claim only this blessing by faith and obedience. God promised us salvation. He promised us to bring us to heaven. But it could only be attained through faith and obedience. Amen? Maaangkon la naton ini nga gin-promise han Lord ha aton mga kinabuhi, ha pamamaagi han pagsunod, han pagtuo. Imagine, like the people of Israel before, damo an mga believers yana walk by sight instead of by faith. And therefore, they failed to enjoy the good things God prepared for them. Damo an gin-promise ni Lord, pero tungod kay diri namumuhay according to God's set purpose, diri hira nag-i-enjoy han kinabuhi nira, han mga butang nga gin-andam han Ginoo para ha ira mga kinabuhi. God delivered the Israelites people from the Egyptian bondage that they might enter the promised land and enjoy the blessing prepared for them. The land promised to the descendants of Abraham, Isaac, and Jacob. Ha? An story. And it had reaffirmed through Moses. But you know what, mga kabugtoan? Ini dinhi nga passage, gin-remind ini dinhi nga journey nira from Sinai to the promised land of Egypt, reminded the people of His promise. When they left Sinai, God reminded them of His promise. And after they arrived at Kadesh Barnea, when they arrived at Kadesh Barnea, God also reminded them that God will give them the land and He guaranteed victory over their enemies. That's the promise of God, mga kabugtoan. You know what, the story, but when they arrived the promised land, when they arrived at Kadesh, the border of the promised land, mga kabugtoan, the people of Israel doubted God's word. That's the story. Huh? They were traveling from Mount Sinai to Kadesh Barnea. Kadesh Barnea is already at the border of the promised land. So, an ira dida, dapat masulod na ira an land that God had promised to give them. But the Israelite people refused. Waray hira magpadayon. They doubted God's word and began to walk by sight instead of by faith. Di ba? They doubt when they asked Moses to send spies to the land. Amo ito an ira dida problema, nag-doubt hira han word ni Lord. You know what? In verse 1 and 2, ito butang ko didi. Okay. Ala. Di ba? The poorest person on earth is not the one without money, but is the one without Jesus. That's correct. Bisan it tawo mayaman hiya, kwartahan hiya, he or she has everything he needs, still poor la gihap hiya kun waray hi Jesus. Okay? So, makikita naton, mga kabugtoan, in Numbers 1 to 2, it looks like the Lord who sent spies to the promised land. Siring didi, the Lord said to Moses, "Send some men to explore the land of Canaan, which I am giving to the Israelites. From each ancestral tribe, send one of its leaders." So it looks like the Lord who sent the spies. But it's not. In Deuteronomy, nasiring ha Deuteronomy, it's people who requested the search for the land. Nasiring ha Deuteronomy, "Then all of you came to me and said, 'Let us send men ahead to spy out the land for us and bring back a report about the route we are to take and the towns we will come to.'" So it's the people, gin-allow la ni God to spies out the land. Ganun an Ginoo. When the Israelite people requested for a king, gin-allow la nga Ginoo para maka-learn hira han ira lesson. Di ba? And sometimes an Ginoo nag-a-allow talaga han mga butang ha aton, mga kamidaw, if we keep on insisting nga diri man kunta will han Ginoo. Ina-allow ito ni Lord. This is also what happened to the Israelite people. They requested Moses to send out, to send spies. Why did they need to search the land if God has already given them, di ba? Kay ano pa nga ba nga papadara pa hin spies nga ginhatag naman ha ira an tuna. Di ba? They were committing the sin of unbelief. Ginhatag na ha ira. All they need to do is to possess it. Mga kabugtoan, instead of claiming the land, just as God has promised, they send spies to spy out the land. Grabe, mga kabugtoan. In an unhan hini verses 29 to 33, Deuteronomy chapter 1, Moses reminded the Israelites of what God has already given them. But they won't stop complaining. They were very sure that the best thing to do was to return back to Egypt, to return to slavery and bondage. Ganun an senaryo han Israelites people. Masigurado pa hira, maupay na la, Moses, bumalik na la kita ngadto ha Egypt. Maupay pa didto. Nakakakaon pa kami han karne. Dinhi, puro la mana. Di ba? You know the story? Puro la dinhi mana. Maupay na la, bumalik na la kita ha Egypt. You know what? They were already at the border of the promised land. It took them 40 years to travel. How come the Israelites want to go back to Egypt? They want to go back to slavery. Kay ano daw la, no? Amo gihapon iton tawo, di ba? Amo gihapon iton mga Kristiyano. Napakakuri. Ada na an promise. Guti na la, maaangkon ta na. Guti na la, ma-rapture na. An history han kalibutan hapit na matapos. Our salvation now is nearer than we first believed. How come nga damo an mga Kristiyano nga diri nakakapadayon pag-alagad ha Ginoo? Why? Na, Israelites, it took them 40 years to travel from Egypt to the promised land. Then, mag-request na la hira kan Moses, "Balik na la kita." Grabe, ano? Grabe talaga an ginbuhat han mga Israelites. They were discouraged. What they did, they sent out spies to spy the land. Nagpadara pa hira han spies. That's unbelief. All they need to do is to possess the land. To go in and possess it. But they refuse. Nag-send pa hira an spies, nagpili hira han 12 nga spies. One spies from each tribe. Ngan an mga bida dinhi nga mga spies, hi Caleb ngan hi Joshua. Hosea was called later by Moses as Joshua. So the spies were commanded to go in and to spy out the land of Canaan. They have to go to the south. They have to go to the mountains of Canaan. They have to see its place. Papakita ha ira an place, if it is the land, the soil, the people, and the cities. Kailangan kitaon pa nira kun ano gud talaga ini nga tuna. If it is good or bad, if it is fertile or poor. Sugad hito, mga kabugtoan, an ira ginbuhat. And they were commanded to bring some fruits there. Kun may-ada ba didto mga prutas or waray. So, the story tells us that they brought grapes, pomegranates, and figs. Sugad hito, they have to see its people, if it is, they were strong. or not. Few or many. And they have also to see the cities if it is unwalled or fortified. So, sugad hito an instruction ha ira when they spy out the land. And they spy the land for 40 days. And this is what God told them. Nakita man gud nira an ginsiring han Ginoo ha ira in Genesis chapter 15. Ginsiring na han Ginoo that the nation that live in the land, there are also nation that live in the land that God have promised to give them. Di ba? The Canaanites, the Hittites, the Hivites, the Jebusites, ano pa? The Amorites, the Kawatites. So, nakada an land. And the land was good. And it was rich, flowing with milk and honey. Sugad hito, mga kabugtoan, an land nga gin-promise ni Lord ha ira. So, kung kikitaon nimo, mga kabugtoan, the survey of the land might have been a good idea from military point of view, but not from a spiritual point of view. Amen? God has already given them the land. Amen? And had commanded them to go in and possess it. All they need to do was to trust and obey Him. They have promised them victory over their enemies. All they need to do is to walk by faith, mga kabugtoan. But you know what, mga kabugtoan? The people of Israel doubted. They doubted that God was able to keep His promise to give them the land. Nag-doubt la gihapon hira. Siring didi. We went into the land to which you sent us, and it does flow with milk and honey. Kasi ito ira, nasiring an mga spies. They doubted. Imagine, of the 12 spies that Moses sent to spy the land of promise, imagine, 10 of the 12 spies doubted. Nag-doubt pa hira, mga kabugtoan. And their doubt turned into unbelief. And the Bible said, unbelief is rebellion against God. That's why many are in rebellion against God. If you have sinned in unbelief, that's rebellion against God. Imagine ka na la, majority pa lugod an nagkamay-ada han unbelief. You know what, mga kabugtoan? Caleb and Joshua were the only members of the older generation to enter the promised land. And the rest of them died in the wilderness. Imagine, according to scholars, when the Israelites people left Egypt during their exodus, di ba, in Exodus chapter 2, there were about 2 million Israelites live in Egypt. 2 million. But you know what? The sad thing is only Joshua and Caleb enter, the older generation enter the promised land. Kadadamon waray makasulod, ano? An nakasulod ha promised land, an new generation na. Because 40 years an ira travel. Kaiha, nanganak pa hira, they live in tent while they were traveling. An new generation na an nakasulod ha land of promise. Grabe, mga kabugtoan. An iba nagkamatay talaga. Tas, if you take the truth of the story, grabe talaga, guti la talaga an makaka-finish ngadto ha finish line. Nakikita niyo? Why? Because of unbelief. They murmur against Moses. Nakita nira an problema han church. Nakakita an problema han leadership. So, na-discourage na hira. They were not able to enter the promised land. God has already given us promises, and it's for us to claim, mga kabugtoan. Hulat-hulat na la, there are promises nga diri maki-claim while in our lifetime. May mga promise nga diri naton maki-claim. Adto pa ha unhan, we only need to walk by faith. Not by sight. This is encouragement of the book of Hebrews. Walk by faith and not by sight. Di ba? Siring pa ngani ni Apostle Paul in the book of Colossians, "Set your mind on things above, not on earthly things." Grabe an encouragement, ano? These verses, kailangan talaga naton namnamon naton ha aton mga kasingkasing para diri kita mawara an aton journey to the promised land. Amen? So, God wants to brought us to the promised land. He wants us to go to heaven. Imagine, that's the promise of the Lord. Diri kita maingangadto heaven mahiunong han aton career. Diri kita hingangadto heaven mahiunong han aton boyfriend or girlfriend. Only God can bring us to heaven. And this blessing can only be accomplished through faith and obedience. Sa mga kabugtoan, ilob la, ilob. Ato, siring pa ni Bantag. Ato, sidnga nim sapit, ato la. Di na maiha. Di na maiha, mga kabugtoan. Grabe. Kita mo, ah. Kita mo nato, an report han mga spies kan Moses. An report, oh. "We went into the land to which you sent us, and it does flow with milk and honey." But, ito nga but, oh. "But the people who live there are powerful." Ito lagi nga but. The people there were powerful and strong. The cities, ha? The cities are fortified and very large. We saw descendants of Anak there. Grabe. Descendants of Anak are giants. Pagkadto nin mga spies, amo nin ira report. Grabe, mga kabugtoan. They were discouraged. They were fearful. Ha imo, ano kaya? You know what, mga kabugtoan, maistorya ko la. Siguro, kon na-discourage ako han akon pag-pioneer hini nga church, siguro waray yana SFCA nga church dinhi ha San Pablo. You know what? We started our grand opening service an first, an attendance han grand opening service, an primero nga service in 2010, 25 an nag-show up. 25 an nag-show up. Pag from 25, nagtikaguti, nagtikaguti. Diri ka maaram. An akon Bible studies, walo. Imagine, walo na akon Bible studies every day. Naalakat ako. Tapos, when I look at the church, nakikita ko an attendance han church, nagtitikaguti. Nagtitikaguti, han Diyos, umabot tag six na la, seven, six, seven. Para ba an cell group niyo, nagtitikaguti? Umabot pa an point kadto nga, an nagcho-church talaga, upat na la kami. An worship leader, an guitarist, may usa, tapos ako kay ako magpi-preach. Upat na la kami. Pero, maaram kamo, waray talaga ako ma-discourage. Because I know who called me. Imagine kon na-discourage ako hadto. O, damo didi mga cell leaders nga nag-iinati dira cell group, duha na la. Nadi-discourage na. An ira, maintenance na la. Grabe. Kita daw bangin ka usa han 10 nga spies nga nag-search out the land. Kitaa daw. Grabe, mga kabugtoan. You know what? Damo, actually, before ako mag-pioneer dinhi, I was asked to magkapot han usa nga church ha Basey, and another ha Carigara. So, siring ako ito didi nga, Mon, kapti an church ha, church na. An ibig sabihin, may mga members na an church ha Basey and Carigara. Pero waray ako karuyag. Kasi karuyag ko talaga mag-start han from zero. I take that challenge. Tapos, han pagsiring pa han pamunuan nga nag-start na ako, karuyag nira magkamay-ada pa didi SOS. Maaram kamo han SOS? An SOS, an district magsisend dinhi han at least 30 volunteers to evangelize whole Catbalogan. In just 3 weeks, may-ada dayon dida instant church. Imagine, an privilege. Mag-i-SOS pa didi. Magsisend pa ngani an district han 30 volunteers. Magasto ito han 90,000. Kasi an amon registration during SOS, 4,000 in 1 month. Di ka makakaupod han SOS kun waray ka 4,000. An SOS, diri la ito pamarayaw didto. You have to evangelize the whole place. Manunuktok kamo didto han mga portahan. Ano kaya kun sugaron naton an aton dinhi style han aton mission? Makadto kita han mga portahan, manunuktok kita. Maruyag kamo ito? Mas madali ngani pag-cell group, di ba? Mas madali kay imo la igwiwin an mga kilala mo la, an mga sangkay mo la. Eh, makuri talaga, madugo. Damo an rejection. Every time nga magkakatok ka didto han portahan, "Maupay." Ako di style, sakit to, "Maupay. Oy, ma'am, good morning. Mga local missionary kami. Ako tikang ako ha kuan." Chika-chika ba? "Tikang ako ha Samar. Aanhi kami para mag-evangelize han iyo lugar. Aanhi kami para magtutdo han Word of God, to bring you the hope of salvation." Kaurugan nga mga response ha amon, "Ah, may-ada naman kami relihiyon." Sisirahan ka la han portahan. Oh, grabe talaga. Mas makuri talaga an house-to-house evangelism. And that's what Jesus and his disciple did before. Ano kaya kun kuanon naton ito? Eh, kita dapat, mga kabugtoan, dapat an major naton ha church is soul winning. That's the main ministry of the church. Asya dapat an main ministry han church. Diri an pag-guitar, diri an paglimpyo, diri an media, diri. An main ministry han church, to win soul. Diri kamo ito maaram, mga kabugtoan. Pero nakikita ko ayo, may-ada mga membro nga duha, tulo na an ira ministry. Usa la an member han cell group. Di ba? Oy, mga kabugtoan, mas maupay, usa la it iyo ministry, pero may 12 kamo nga members han iyo cell group. Again, iistorya ko iyo paano ako nag-start han church para ma-encourage kamo. Umabot, upat na la. Pero dapat diri kita 12 spies. Dapat pareho kita han kan Caleb, mga kabugtoan. Naano hi Caleb? "No," nasiring hi Caleb. "We should go up and take possession of the land, for we can certainly do it." Grabe, mga kabugtoan. Dapat an aton espiritu, spirit of Caleb. Diri kita matugot nga duha la an imo members, tulo la an imo members, upat la an imo members. Maaram ka, boring ito. I tell you, boring. Hadto han unom na la an nagcho-church, nakaabat ako hito. Nasiring man ako, maupay pa umundang na la ako pagpastor. Mag-alaga la ako han manok, okay na. Siguro kon ginbuhat ko ito hadto, waray kita dinhi yana. Siguro kon ginbuhat ko hadto, kabilang na ako hito nga mga 10 spies. Pero nasiring hi Joshua, no? We should go up and take possession of the land, for we can certainly do it. Siya daw, basaha daw, no. We should go up, ano, and take possession of the land, for we can certainly do it. Kaya mo yan, kapatid. Mahina lang ang loob mo. Amen? Mahina lang ang loob mo. You know what, mga kabugtoan? Faith is to be tested. An pagtuo talaga ginte-test ito. Nasiring hi an amon favorite nga, an amon preacher, an favorite namon nga commentary. Hi, ba, an aton favorite nga commentarian? Hi Warren Wiersbe. A faith kuno that cannot be tested can't be trusted. Do you agree with him? Faith that cannot be tested can't be trusted. Faith is to be tested. Inte-test an aton pagpangalagad ha Ginoo. False faith wavers in times of trial. An false nga pagtuo, naatras dayon pag may mga kakurian nga natatabo. Those were the 10 spies. Nasiring an 10 spies, truly, the land we search out truly flows with milk and honey. But, bangin damo na an imo mga but dida. But the people are strong and powerful. The cities are fortified and very large. We saw the descendants of Anak there. Grabe, mga kabugtoan. Amen ba, mga kabugtoan? Are still Caleb here? May-ada pa ba dinhi mga Caleb? Courageous. Does not discourage, faithful. Ito ba nga may-ada no retreat, no surrender kind of faith? That's what the Lord is looking. Ito ba nga till death do us part kind of faith? Siya ito an ginbibiling han Ginoo. Amen? Ito ba nga no turning back, no turning back kind of faith? Asya ito an bibiling han Ginoo. Asya ito hi Caleb ngan hi Joshua. Nasiring man hi Caleb ngan, nasiring hi Caleb, "Kaya naton ini." Kaya ba? Kayang-kaya. Kon kikitaon la naton, mga kabugtoan, if you look at it, mga kabugtoan, kaya man talaga naton. Kita mo ha, gin-agian na kita han mga test. Han high school la kita, may mga exam, may mga project. Ano pa? May mga thesis. Di ba? Pagtrabaho naton, kaya an task, an trabaho nga ginhatag ha aton. Amen? Pero pagdating ha kingdom of God, bobo tayo, ba, nakakahiyayang kay Lord. Di ba? Siguro, mga kabugtoan, kailangan la siguro naton kitaon hin maupay. Continue to study this passage. para an spirit ni Caleb kumadi ha aton. Amen? Ito nga courageous nga spirit. Diri atras. Actually, mga kabugtoan, makuri man talaga pag-cell group kon maintenance na la. Siguro mga 2 weeks ago, may pastor nga kumadi ha akon. Nakipag-istorya, karuyag na niya mag-give up han ministry. Balik na la kuno hiya ngadto ha Mindanao. So, pakiana ko, "Pastor, kay ano?" Because han discouragement. Kasi maintenance na la an iya ginbubuhat ha church. Mi-maintain la. An church di na nag-grow. So dangerous, mga kabugtoan. If the church stop to grow, then it will start to die. Same is true with cell groups. If the cell group stop to grow, then it will start to die. Ganun. Makuri an maintenance. Mas maupay gud talaga nga vibrant an cell group. Dapat it aton DNA is to win soul, because to win soul, amo ito hiya an ministry han church. That's what Christ died for. Namatay hi Jesus hitungod han kalag. Karuyag ko ig-emphasize dinhi ha church sa SFCA that the main ministry of the church is to win soul. Amen? Palakpakan naton an Ginoo. Kasi, mga kabugtoan, when we stand before God one day, duha la an iya ig-a-utter nga, ano ta? Nga statement. Duha la. Karuyag nimo malaman? An una, God will say to you, "Well done, my good and faithful servant." An ikaduha, "Depart from me, I never knew you." Mga kabugtoan, let's continue to be faithful unto the Lord. These works of the kingdom is not ours. This is not mine. This is the works of the Lord. We are only entrusted. Gin-entrust la ini ha aton. One day, pag-rapture, waray na kita dinhi. Ibibilin an mga lingkuran. Mga equipment, bilin, agragawan ini dinhi. Amen ba, mga kabugtoan? So, let's not be the like of the 10 spies who were always discouraged. They were fearful. In fact, humirit pa hira. Nasiring nga, Di ba, nasiring hira, hirit, "We can't attack those people." They are stronger than we are. Ano ito? The land we explore devoured those living in it. Adi pa, all the people we saw there are of great size. Grabe, mga kabugtoan, madi-discourage talaga. Madi-discourage ka talaga. Imagine, masiring ha imo, "We are not able to go up against them because they were strong and powerful." The word "we are not able" is a cry of unbelief. Amen ba? "God is able" is an affirmation of faith. "We are not able," di ko kaya. Actually, mga kabugtoan, an waray talaga part ha kingdom of God, adton mga tawo nga mga busy. Busy hira han ira pamilya, busy hira han ira career, busy hira han ira mga relasyon. Amo ito an waray part ha kingdom of God. You know what? An career, family, children, blessing ito ha aton. Pero dapat ito nga mga blessing, diri ito magin turn into curse nga mawawara na kita dida pag-alagad ha Ginoo. Amen? We are only here for a short time. Life on earth is temporary, but we will spend forever in eternity. Amen? Take that promise. We will spend forever in eternity. Diri kita mag-uukoy dinhi hin maiha. God has prepared heaven for His people. We are not here for a religion. We are here to serve Christ. Amen, mga kabugtoan. So, people who did that are the people nga may karapatan mag-claim han promise. An mga Israelites, "We are not able to go up against them because they are strong. They were powerful. Di ko kaya mag-cell group kay ha amon workplace, grabe. Grabe an persecution." You know what? An persecution, dako ito an part han growth han usa nga church, and even han aton spiritual life. You know what? Kun waray ako persecute-a, waray siguro ako yana dinhi. In fact, the church, if you study the book of Acts, the church grow because of persecution. An mga disciple kasi, nag-maintain na la hira didto ha Jerusalem. Ay, God, oy, kaupay niyo, an iyo task, world. An iyo ginwiwin, mga taga Catbalogan na. So, what God did, God sent persecution to them. Ano natabo han mga disciples? They scatter all throughout Asia Minor. Amo ito an reason nga an gospel aanhi na ha aton. Because of the persecution of the disciples before. The early Christians were severely persecuted. They were put to death, they were hung, they were crucified. Grabe. Ha aton, but yaknan la ngay kita han kuan. Ano nimo religion? Atras kita dayon. Di ba? Mga kabugtoan, an aton salvation, an ginbayad ni Christ, ano? Blood. Blood. Tapos, pag nangalagad ka pa ha Ginoo, baga pahuruhayahay pa. Blood. Mga kabugtoan, blood. That's why we always re-remind naton during han aton communion is to commemorate the death of the Lord Jesus Christ, because an death ni Jesus is our advantage. He died on our behalf. He died so that we may be saved. Mga kabugtoan, come to think of it, mga kabugtoan, an aton salvation, diri la ito nagkinadto kita church. We are bought at a price. We are all destined to die. We will all destined to hell. But hi God naghimo hiya hin pamaagi. Hubo niya an iya pagka-Diyos. Kumanhi hiya tuna. He offered his body as sacrifice. He shed his blood. Blood shed on hands, on feet, on side, and even on his head. Just to bought you and me. Imagine, amazing, mga kabugtoan, an istorya hit aton kinabuhi. Tapos dayon naton ito pagkaragi. Damo an mga tawo nga, to tell you, mga kabugtoan, I've been pastoring this church for already 12 years. Damo na an mga tawo nga na-win, nga na-discourage. They return back to Egypt. Bumalik na hira ngadto han ira old life. An masakit pa, mga kabugtoan, nagta-try hira pagbalik. Damo, actually, damo an nakiusap ha akon nga mabalik na hira pag-alagad ha Ginoo. Bumalik talaga. 2 weeks, 3 weeks, 1 month, after that, waray na liwat bumalik. Kasi, mga kabugtoan, ayaw niyo pag-i-try pag-backslide kay makuri na bumalik talaga. It's so hard, I tell you. Makuri pagbalik ha Ginoo. Yana nga panahon nga harani na an end han history han kalibutan, siguro kailangan na naton, siring pa ngani ha Bible, it's time to wake up from our slumber. Guro, para, it's good that we have a career, that we have a relationship. It's good. Pero diri ito asya an aton major. Gin-save kita ni God for a purpose. Gin-save kita ni God diri magliningkod la han lingkuran. Amen, mga kabugtoan. Adi pa, the land kuno doesn't even produce enough to feed the people who live there. Diri kaya. Han una pa la, han verse 27, nasiring pa la, "Truly, the land that we went truly flows with milk and honey." Pag-abot na ngani didi, "The land we explore devour those who live in it." Diri kaya masuportaran. An mga tawo nga maukoy didto. Grabe an ira talaga discouragement, mga kabugtoan. Sobra an ira ka discouragement. Di ko kaya magnegosyo kay waray kapital. Di ba? May-ada na ba dinhi negosyante? Oh, very good. Mga nagninegosyo, diri kapital an number one nga kailangan. Ano ang kailangan? Idea. Ano an ikaduha? Ano an ikaduha? Dapat may idea ka kun ano an imo ininegosyo. Ikaduha, dapat put your idea into practice. Trabahoa ito. Ikatulo na la an kapital. May kapital ka, waray ka man alam. Maasenso ka? Di ba? Ninegosyo ka adto honesty store. 20 nga pagkaon. An benta kanan 18 la. Mga kabugtoan, ayaw kamo kahito nga espiritu han nadidiskurahi. Amen? Nasiring pa, the men kuno who lived there were men of great stature. All the people we saw there are of great size. Yeah. We saw the Nephilim there. Nephilim, amo ito an lahi ni Anak, mga giants. Yeah. We were like, they were like, kuno, mga giants. Yeah. They were like, kuno, we were like grasshoppers to them. Ikaw, kon ikaw an spies nga naadto, 12 kamo. Amo ini nimo nakita. Igin-promise ka Lord, hingangadto ka langit. Nakita mo, oy, may mga giants man ngay-an, may mga persecution man ngay-an, may mga needs man ngay-an, may mga problema man ngay-an. Hin-o ako? Baga la ako han apan. Di ba, mga kabugtoan? Discouragement is all over the place. You know what? Maistorya ko la, no? Kon na-discourage ako han akon pag-eskwela Bible school, diri kunta ako yana nagpapastor. Pag-adto ko Bible school, porsigido ako kumadto. I studied in Zion Bible College in Palo. Kadto ko, nakita ko nga totally different an set-up han Bible school kaysa han secular school. Di ba? Diri ko kamo gindi-discourage sa, in fact, challenge lugod. Nakita ko didto, imagine, sa Bible school, pupukawon ka 4:45, 4:45, kinahanglan pukawon ka na. Hi ako didto parapukaw. Akon didto role. Parapukaw ako. Mga nakaturog, "Hoy, hoy, hoy, mata!" Then, suko-suko didto it mga kuan, ba ako didto han kuan, mayordomo. 4:45. Pupukawon ka na. Mag-aano kamo? Magde-devotion ka. Piniritay. Ikaw kay di ka impipirit pag-devotion, mamata ka kaya kaagahon. 4:45, papukawon ka na. 5, at exactly 5, magde-devotion ka. De-devotion kamo. 5 to 6, devotion. Oh. 6 to 7, pangaon. Okay, pangaon na. 7, start na han klase. Imagine ka hito han imo. Waray panahon lumiko han imo schedule. 7, klase na. Pagka 9, worship service. After an worship service, klase liwat, katima ha 12:15, mangangaon na liwat. Then, katima pangaon, pahumay ka hito, alas 2, trabaho kamo. Kay kami, mga working scholars kami. May nagpaeskwela ha amon nga Americans, pero babawian namon han pagtrabaho. So, alas 2, magtatrabaho na liwat kami. Sugad hito, mga kabugtoan. Imagine, kada adlaw didto an simba, samantala kita Sunday la ngan hin Wednesday, hinuhubya pa kita. Grabe, Bible school. Kaya ngani, there are times, ila kang pagsumat aton la ini, ha. There are times nga nagtatago kami didto. Hadto kami ha ilarom han bed, han double deck, han dormitory. Tatago kami didto. Ano ba ini? Kada adlaw na la sugad-sugad han kamot. Actually, oh, tas, nagtatago talaga kami. Eh, an pagsimba may attendance liwat. Pag diri ka ngani mag-church, you will be sent home. Sugad hito an Bible school and training. Diri ka pipiriton, porque di mo kaya bumuhat hin alas 4:45. Mga dito, sige, you better pack up your things, go home. Kadamon rules, first day of classes, diri dayon klase, an mga rules san Bible school. Grabe, asya ito, pagkakulop, amo ito trabaho, then pagka alas 5 ngada alas 6, pangaon na liwat. Pagka alas 6 to alas 7, devotion na liwat. Ay, many times nga mga estudyante nadadakop, diri pwede nga diri ka mag-pray. Oo. Amon pa man president, kawa-wise. Masaya ito, ako tinugon ako. Yeah. Mon, an gate ayaw la pag-isira. Abre la. Kay makadto ko na ako, tapos mabalik ako dayon. Di ba? Ako, dala ta kita nag-aringasa. So, "Hey, sir, gikan na iya, kunyari, makadto Tacloban." Kita man an sarakyan kay waray man mga building. Yan, no? May SM na ada didto. Ada didto. Pag-abot han alas 7, alas 6, dapat devotion na, magpi-pray ka na, makadto ka na ha imo room para mag-pray. Ano man gibubuhat han mga estudyante? Oh, adto pa didto ha campus, chika-chika, chika-chika. Oh. Sir, adi na, kikinitaan ko didto, kay adto ka dormitory, second floor man kami. Kitaan ko na, "Ay, sir, daw, di, gaharurot na, nakaniya yellow car." Sulod dayon ngadto ha campus. Wak, an mga estudyante, taprak, dadlagan. Grabe na akon experience sa Bible school. 7 to 9, library. Diri pwede nga diri ka mag-library. Hin-o an allergic ha iyo han library? Ha Bible school, diri pwede. May attendance didto. Three consecutive, three absences, you will be sent home. Grabe, naku. Totally magkaiba man inin pag-eskwela ha Bible school kaysa ha secular school. An imo oras didto diri imo, ira. Dapat an aton kinabuhi kan God, diri aton. Imagine, kita pag Sunday, ano, pay kunta umuran, pay na la, kay nagdadalumdom. Hinuhubya pa kita ha Bible school every day. Simba. One time ngani, siring ko, "Sir, kay ano nga," siring akon president, "Sir, kay ano nga, kada adlaw man an simba, bagan, kuan man ko dito, awkward ba nito, sir? Ano? Kada adlaw." Gin-train kaya kami didto amon church, kada Sunday la kami. Tawa. Kaya ito may-ada ginhimo nga kada adlaw para magin life na niyo an worship. At an ungod, yana, Wednesday, parang kaiha ko hulaton. Yana, Sunday. Then, Wednesday an sunod naton. Parang kaiha paghinulat. Kasi aadi na. Nakaukit na ha akon kasingkasing an pagsimba. Dapat, worship is a lifestyle, not part of your life. Dapat ang pagsimba, lifestyle mo ito. Spend time with God. Naku, mga kapatid, Ayaw na kita pagharani na an panahon. Ito ko na-discourage la ako, nakadto ak Bible school, ay, grabe. Pero dapat paghunahunaon naton ito, mga kabugtoan. Dapat waray an discouragement ha vocabulary han mga Kristiyano. Amen? Di ko kaya, di ra ako matatapos kay waray kami, di ba? Pobre la kami. So dito, di ko kaya an pag-eskwela kay di ko baltok, di ko kaya, siguro diri ako matatanggap han trabaho kay an akon mga kakompetensya, mga cum laude. Di ba? That's a cry of unbelief. Siguro diri ako mapapasar han board kay baga kakuri man hadto. That's a cry of unbelief. Dapat it imo affirmation, "God is able." Dapat sugad, "Diri ko kaya, pero kaya ni God." Tama nga naman, di man kada talaga naton kaya. Pero kaya han aton Ginoo. Eh? Amen ba, mga kabugtoan? Dapat diri ka napi-pressure kon pira na an imo edad yana. Feeling na la ako mga unbelievers kay parang waray na ako nakikita. May na siya ako, "Pastor, waray man mga lalaki didi ha church." Mga lalaki ka mga gwapo ito. Damo pa man dida an waray mga tag-iya. Napi-pressure na kamo agad. That's a cry of unbelief. Kay kakuri man dida, diri pwede mag-short an halipot. Diri ako napapansin. Asya ba iton imo? Asya ba iton imo prinsipyo ha kinabuhi? Grabe ka man liwat. Makaka-attend han service kay waray pamasahe. Di ba? Damo an mga hindrance. Agoy, damo na kalabahan. Adi pa an kabataan, waray nagkukugos an usa. Anak pa, udog ni anak. Imbes nga gin-bless an mga anak, nahimo lugod nga curse. Di na nakakag-church, di na nakaka-attend cell group. Diri na tanan. Kay ano, adto na la han mga bata, han career, bata, career. Spending the rest of their lives waiting to die. That's the truth. Amo ito natatabo han tawo. Kami, san kami namon akon misis nga, no matter what happen, we will continue to serve the Lord. Kasi waray kalugi. Di ka malulugi. Kasi nga ito atin ko, the poorest man on earth is not the one without money, but is the one without Jesus. Sugad hito, mga kabugtoan. Kawawa mga tawo nga maupay an ira kamutangan, physically, pero waray ira Ginoo, pero pinakapobre. They will not be able to walk on the streets of gold as clear as crystal. Grabe. If our career, our relationship would result to salvation, so okay. Di ba? Pero diri, mga kabugtoan. Kailangan na naton ito hunahunaon. Di naton kaya mag-cell group kay, ano an iyo problem kay ano nga diri niyo kaya mag-cell group? I think, mga kabugtoan, diri na kinahanglan an mga memory verse. Di na kinahanglan ma-memorize mo pa an Bible. Di na kinahanglan. All we need to do is to obey the Lord. Remember the Samaritan woman whom Jesus met on the well? After their conversation with Jesus, she went to the town and proclaimed the gospel. What the Bible said, many believe. Damo an tumuo ha Ginoo. Kailangan la naton, mga kabugtoan, an obedience, magin serious an works ni Lord. Magin serious kita, mga kabugtoan. Kon nakaka-experience ka yana han panhihina, imo cell group, di na na-grow. Come on. Istorya ko nga, umabot ngani ako didi, upat na la an nagcho-church. Siguro kon nakadto ka 12 spies ka, hala, guti na la. Diri na la ako mabalik. Pero salamat adto nga may tulo pa nga spies nga nagpadayon nga may mga spirit of Joshua and Caleb. An ira pastor, nabuhayan liwat an loob. Kamo mga cell group nga tinagtulo na la an members, duha. Sige la, ayaw kamo pag-surrender kay an iyo cell leader. Nadi-discourage na ito, diri la ito napahalata iyo. Kunyari, pag-atubang nimo, ay, kita, tawa-tawa la. Balitaw, ha kailaliman, nadi-discourage na. Encourage ra. Amen? Grabe, mga kabugtoan. Ayaw pagpayag nga an imo cell group diri mag-grow. Ayaw pagpayag. Because one day God will say to you, "Well done, my good and faithful servant." Ano an mga ginwe-welcome ha kingdom of God? Faithful servant. Diri la servant. Faithful servant. An diri ginwe-welcome? Evildoers. You depart from me, you evildoers. I never know you. Magbaba, kung mag-study kamo han Bible, kitaa niyo liwat an mga end para habang nga adi ka pa didi nagjo-journey to the promised land, nai-inspire ka. An imo ginkikita kay an didto man ha Egypt pa, salit. Di ba? Ano tabo? Di ba? You remember the story of Lot? Parang masakit na nak tiil. You remember the story of Lot? In Genesis chapter, I forgot, 13 siguro. Lot first, he looked towards Sodom. Nakita niya Sodom. Then afterward, he moved near Sodom. Then umabot ha iya kinabuhi, he lived in Sodom. Amo ito an natabo han mga Kristohanon nga damo. Han una, pakita-kita la anay han mga gawi han kalibutan. Uy, baga diri man ako in ha ira. Ngadto na, sapit-sapit na didto. Sapit-sapit. Unti-unti na la na-detach sa church, sa cell group. Pagka adto na, upod-upod na. Ito na Sodom. You know what? An Sodom gin-judge ni Lord. Nakita niyo an story? Maupay daw ngani hi Lot na-spare. Maupay kon ma-spare ka during an judgment. Pero an wife ni Lot, waray na. Actually, mga kabugtoan, ini nga story, diri ini ginbutang la dinhi ha Bible para mag-enjoy kita pagbinasa. Because an aton story is one of the most interesting story in all the Bible. Journey nira tikadto ha promised land, interesting tala, pwede ig-movie. Pero diri ginbutang dinhi para may-ada kita makuha nga mga lesson. Life lesson. Para makita naton an mga negative people, paano hira nag-respond han call ni God, ngan mga positive. Dapat an gayahon naton an mga positive nga mga tawo. Amen, mga kabugtoan? Kaya ba naton? Kayang-kaya. Kaya naton. God is able. Amen. Kaya naton mag-cell group, mga kabugtoan. You know what, mga kabugtoan? The 10 spies typifies a Christian who never entered the promised land. And the two spies, Joshua and Caleb, typifies a Christian who entered the promised land. Imagine ka na la, dapat hini nga guti la nga hingangadto ha promised land. Just Caleb and Joshua, they were the only members of the older generation who entered the promised land. Grabe, mga kabugtoan. Dapat hini nga guti, dapat api kita, mga kabugtoan. Amo kasi ito an trend. That's why Jesus said, "For wide is the gate, and broad is the road that leads to destruction or hell, and many finds it." Damo an tikadto ha damnation. On the other hand, Jesus said, "But small is the gate and narrow is the road that leads to life, that leads to heaven, and only few finds it." Dapat hini nga guti la nga makaka-enter han promise. Dapat kaapi kita hito. Amen, mga kabugtoan. Dapat sugad ito it aton prinsipyo. Be sure of our salvation. Do not take the salvation lightly. Gin-offer ni God an iya kinabuhi. Gin-shed niya an iya dugo para la kita mapasaylo. Who are we? Di ba? Pero God did it. Mga kabugtoan, I request all of you to stand up. Mga kabugtoan, kumusta ka na? How are you? Where are you standing right now? Come to the point where you must decide for God and heaven or for Satan and hell. You have a choice. Are you fearful or faithful? Hallelujah. Thank you, Lord. It's time to come before the Lord today. Siguro, damo an aton mga palto, mga kahinaan nga naghinder ha aton para diri himuon an best para ha Ginoo. Siguro, it's the right time to come before the Lord. It's not too late, mga kabugtoan. Diri pa huli ang lahat. While we are still breathing, there's always hope. God is a God who gives second chance. Kon ikaw, bugto, an nadi-discourage na han imo pag-alagad ha Ginoo, nakita mo mas attractive na an kalibutan kaysa han kingdom of God. Come on, it's time to wake up. Dada ito ha Ginoo yana. You stand at the altar. I think you need to come in front. Right there. Where you are standing right now. Make that as your altar. God is looking at you. He knows our heart. He knows our motive. He knows our desire. Ano an aton mga ginihingyap ha kinabuhi. Ask God to protect our salvation. Hallelujah. Thank you, Lord. Lord, thank you muli for sustaining us, Panginoon. Nakit-an mo, Panginoon, an amon mga kinabuhi. Nakita mo an amon mga kapakyasan. Nakita mo, Panginoon, an amon mga kahinaan, an amon mga discouragement, an amon mga pagkahadlok, Lord, to the point that we give less importance to your kingdom. Lord, here we are standing before you right now, surrendering our lives again to you. I pray, Father, that there will be spiritual breakthrough right now. There will be spiritual deliverance. Father, set us free once again. Damo an mga butang nga naggagapos ha amon para diri kami magbuhat han best para imo kingdom. We're busy with our career, with our family. We're busy with our relationships, with earthly relationships, Lord. We're busy han mga butang dinhi ha kalibutan that will not last forever. Lord, we're so sorry. Sorry po. Sorry po, Panginoon. Buligi kami, Ginoo. Lord, buligi an Kada usa nga diyana naatubang ha imo para makapadayon, Ginoo. Ikaw, Ginoo, mag-empower ha amon. Lord, butang namon an amon hunahuna, an amon pagtuo dida la ha imo, Panginoon. Because dida la ha imo an may-ada eternal. Oh Lord, thank you so much. Thank you for reminding us again today, Lord God. The story of the 12 spies reminds us, oh God, that not to be with the 10 spies, Lord, who were discouraged, who were fearful. Lord, makita namon an buhat nira Joshua. Were very courageous. Diri nadi-discourage, Lord. That spirit that we needed, Panginoon. We're faithful, Lord. We want to serve you faithfully so that one day when we stand before you, you will say to us, "Well done, my good and faithful servant." Thank you, Lord, for that word, Ginoo, nga mababatian namon when we come before you one day. Lord, salamat. I-bless nimo an imo mga katawhan. I-bless nimo an imo mga tawo nga adi, Ginoo. Lord, ino-offer namon an amon kinabuhi bilang sakripisyo dida ha imo, Panginoon. Have your ways in us. Padayon ka nga Ginoo maghadi ha amon kinabuhi, Lord. Di namon kaya an amon mga kalugaringon. Ibaha an amon panlantaw, ibaha an amon prinsipyo, ibaha an amon panhunahuna, Ginoo. Lord, naghihimo kami han best han mga butang dinhi kalibutan. We're so sorry, pero diri kami naghihimo han best para ha Kingdom of God. We're so sorry for that, Lord. Padayon ka, Ginoo, nga magpakusog ha amon, O God. Pakusgon mo kami. Amo ito an kikinahanglan han kada usa ha amon yana, Ginoo. Lord, karuyag namon mag-start an strong, nga mag-end liwat kami nga strong kami, Panginoon. Hallelujah. We want to end our life strong, serving you, praising you, worshiping you, O God. Hallelujah. Oh, we bless you, Lord. We bless you. Jesus, thank you. I pray, Father, that you will continue to bless your people. Panalanginan mo hira, Panginoon. An ira mga desires, an ira mga ginhihiyap ha ira kinabuhi, an ira mga career, ha ira trabaho, ha ira mga businesses. Lord, I pray, O God, just what you have promised in your word, that you have plans to prosper us, not to harm us, but to give us hope and a good future. Thank you, Lord, for that promise. And we keep that in our hearts, Panginoon. Thank you so much, Lord. Thank you, an tanan. Ikaw an Diyos nga amon padayon nga alagaran, no matter what happens. Thank you so much. We honor you, we worship you, we love you. Thank you, Lord. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Hallelujah. Thank you, O God, for that wonderful reminder, Lord God, that this church were not called to be intimidated by the giants of this world, O God. Lord, we are carrying your name in our hearts, Lord. We are bearing the